Wifi lang hoi dia na. Wifi hoi lo. Na chu boi poi ya. Amo ha ve. Ko ko lo boi pin. Sei ta, sei ta, ka gamu ipi ti ham le. Na bit ting u. Na kitoupi ten. Na no diu he. Na no diu he. Na ne diu he. Na ne diu he. Na ne diu. Na ne diu. I jo diu. Amo hat. Amo hat. Adang le chan gei a pen sei ta. Tua, na kipat ti lo. Chomkhat thip diu na kipat tho tho. Chomkhat na thip diu na kipat tho tho diu he. Chute, koima na tou thei lo. Koima um thei. Lai mun hang koima um thei lo di ta. Achu chu, hilai. Hichan gei a chu hung hat diu. Amo hat diu. Ahi chu chu, ipi i lo di ta. I lo di ta. I lo na thei di lampi um. Non ipi ti na kihou vang chu chu. Keima na dinga. Ka hetsah thei chu, keima bol thei in. Oh, ahetsah chu nang bol chu na. Pa. Mun dang khat. Akivet. Tua sa pha he. Iti dung cha na hung boi dong. Boi ding chu chu keima ka sei thei lo. Song le. Ti chu. Tukum sung. Tukum sung a boi thei. I umna khat chu mo dalhah ding chu ipi ti koi jong nom di ham mo. Hiche chu dalhah, tilhah na thei um long. Mun dang khat. Mun chom khat na kivet diu. Hoilang gam ka vet. Ko lo ki chu, hi chu Pathen hi ana. Pathen mite umna hi a, lailung chan hung boi le chun world hi di ta chu. Manipur sung, phai sung jong boi di ta. Ha? Boi mong mong de. Boi mong mong de. Na lang u te, no sang in kikong so fe. No sang in. Apan khe. Na lang te no sang in kigu ve. Ni chu ha ta ngai ngai. Nang ho kikong khe na kikong ve. Nang ho. Nang ho na mong chang ve. Nang ho na mong chang ve. Amo kikong so. Nang ho ai, keiho sa ha gu na kikong u na. Tua jong na boi diu. Tua jong. Boi. Na boi diu. Net hoilou dan hi, ve hon jong vet thei thei na veu te. Chi gam chungchang ahi. Keima. Thei thei. Hoi na. Gam sunga dinga. Leng len pin ka hi a. Keima. Hi na panpi ding le. Na lang te lang ka pan ding le. Panpi ding hi le, na lang te lang jo ka pan de he. Ipi jeh a. Na pan thei lou ding. Oh. Thu ka phone ka sei. Ka seipi. Thu um ta no ka hi len ti an. Nangni. Chulai a thu sei ding a. Pathen. Nangni na he to sa thu um ding to. Ai na nam mi ten. Nangni. Na tahsan vang un. Na lamkai te ho. Koima na tahsan lou le. Oh. Na nam mite tamjon na tahsan tave. Oh. Ai, na lamkai te ho. Khat chan i doh nom han lou lai chu. Iti diu ham ti chu nam lamkai ho khat chan i doh nom han lou lai. Oh, kati. Nan sei le. Hiche chu thudih tah khat hung ding. Kei, kei. No, na mi. Koima chan na kitoh pon. Na kitoh thei pon. Tu banga chu kidou tah tah ding hilou, nang chu ka gal lang te va na pan di ta chu na. Ipi jeh a mo lang a na pan thei ham. Keima pang thei talou. Hi khat chu hilou. Na pan talou. Ana pang thei ding hilou chun. Amaho lang jo a ka pan di he na ti chu na. Tua chu na pan di tina hilouvin. Ana pang ana pang ding hilang. Amaho lang na ngai na ti pa chu ka het nom u chu ipi jeh ham. Amaho. Na gal te ho. Dinga Pathen. Oh. Amaho ding. Amaho dinga Pathen u nahi na. Na gal te dinga Pathen. Oh. Ahile tua hi. Pan na la am, amaho langa na pan am. Ka pan thei lou. Na pan thei lou. Pathen lhagao. Pathen lhagao in. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Praise the Lord. Thanks God. Satan ho jong Pathen in a control hi chu na le. Pathen lhagao sanga chung na chunga khat um. A kikhen na chu chu lou o. Pathen in a phal lou. Tuna na cha thei lou diu chu. Okay. Pathen thupeh bou na nei diu chu. Pathen in sol e. Pathen in sol e. Alam ho chu a thahat nau a lunggel lou nang na ho ai ja nang in na control thei lou. Na na to thei lou ang. A lei ti am. Se ta. Jesu mina. Na na to. Epi. Kichi thoi. Keima jong. Chuchan chu kanei jou poi Pathen. Jesu mina thilgon, Pathen thilgon jeh a nang na na to thei. Pathen in na sol le na to thei. Keiman. Hichu chu keiman kabol sah hi poi Pathen. Nang na bol sah hi louvin, nang na control thei chu la, amon nang na ho hi a. Amo thapi chu nang nei chu la. Amon a hung ho khu nang nei chu la. Happy chu ko. Amon a khurum chu nang nei chu la. Pathen. Thilsoh pai Pathen thilgon hi chu ka he nu chu na. Ni nunung hi ta. Pathen thilsoh hi chu. Bible thutep hi. Bible thutep guilhung ka he nu chu kihon na. Ahinla nang nan ho ji uva chu tuna. Tahsan chate do uva hoina suhset uva ta nangin na na to thei lou ham kati. Nang chunga Pathen um kei chu la. Kang teo. Nangho sanga ha kon kikon. Api pui pa vin. Api pui pa vin. Ijakai. Amo. Amilip ma. Galmanchah ahompi e. Amilip ma galmanchah ahompi e. Salimpi. Na lei lim. Amo to na kite thei lou di ve. Amo na kite thei lou pu. Na so. Ta tu gong du yo. Lamkai ho kitoh poi. Na lamkai ho khat cha kitoh poi. Tu chan a kitoh nailou na. Kitoh lou. Kitoh lou. Kitoh poi. Nuti dan a tu chan a kilung lou dia. Aphat hi ta la, kilungto phat ta la. Amo lunggel bou chi sa mo. Ama. Koima akila to poi. Mama lunggel chi peu na. Koima thusei kila to lou. Amo lunggel bou. Ako sa. Tua hi phat hung thip ding nati. Chomkhat um intin, thip intin. Chubang kipan kit phat su. Gal tah su ding. Gal tah su. Hung kipat kit phat la gal tah su ding na. Ahile hiche hi. Keiman chi chu kanei poi. Thu kanei poi. Nang mudan a chu. Thilgon nei poi. Pathen thilgon hi. Um dinga um na. Keiman imacha kabol thei poi. Kabol thei poi. Nang hetsah mei mei hi chu na. Hichan a hi Pathen in ingailut u ahin. Nam mite ho jong. Keihon jong. Nam mite ve. Bol thei sun sun tia hiche hi. Atahsan tauve. Atahsan tauve. Ahivangin. Na lamkai te ho. Nam mite na tahsan tan, lamkai ho atahsan nai poi ti chu na. Amo. Alunggel bou poi de ko na lai. Oh. Na kitoh nai poi. Chuna ta. Ai pilam chu hile. Thilsoh hi chan a um nunga chu kilungto phat jong ahitan. Kigotto phat jong ahitai ti chu ha sei lou ana. Chu ka galmite ho chu nang na ho hi chu na, nang a Pathen u nei lou. Pathen u ke. Nang chan geiya na panpi a. Keiman. Hausatna. Kape thei. Hausatna ho na pe. Chomkhat a dinga vangphatna ho jong kape thei na. Ahin. Achi khel a chu kabol thei ding poi. Ai, Pathen in nang nan sol hi chu na. Na. Pathen lhagao in nan sol. Pathen lhagao nan sol hi a. Pathen lhagao in nan sol hi a ngai ta. Amaho nang nan ho ai vanga chu na panpi thei talou. Hung da le pha chu. Ai chi khel ang tiang kichi ta dem na. Chi. Nangho kigon dan le, amaho kigon dan. Akibang. Na kigon dan u kibang poi ti. Amaho. Na kam u. Mite ho jouse. Abon in, chua kona. Amaho, akam a cheng dong mai ve pi. Akam oi. Keiho Pathen toh kapankhom hi ana. Keihon kisonpi ding neilou, himna thal jong kaneilou piu. Jesu mina Pathen eipeh gam tah cheng, lungmong a cheng kahi bou chu, amaho jong kadou jong hilou na. Nethei a, Pathen mina kicheng hi a. Hiche chu Manipur a dinga thil ala leng hi jong chu nang nahet hi a, amahon nang naho hi a na. Aphat sung kalou a nahung khulum a nahung ho hi a, nahet soh kei a. Nakipah ji em nang ho phat le? Kakipah ji. Keihon vang hingjing Pathen kaho hi a. Tahle ti. Nasei ding um nalai. La Lamka khopi sung ho jong la hung an sukha ding nati chu na. Hung boi ding. Abon a hung boi ding. Iti da. Amaho hat de he. Kigotna na. Oh, kigo khel a kigo re ve. Oh, kigo khel a kigo ve. Happy. Khut kasei nom e. Sei ta. Pathen ta ka ben. Ina ti kasei ding e. Sei, sei ta. Na nam lamkai ho. Na nam vaipo ho. Na nam pui ho. Lai mun a hi. Taona a. Na tao khom lou le. Na nampiu na hu jou lou ding ahi. Na ho, na jou lou ding Pathen bou ding. Ipi ham in sei pha dong. Na nampui ho. Na nam lamkai ho le. Na nampi pui ho. Jouse nampi ding lou ding ahi. Pathen in bou ahuhdoh thei ding ahi. Ka lou na jou lou ding. Pathen in ahuhdoh. Ahi je Pathen. Amen. Amen. Lai mun a i taona na kiman diu. Achu ka nam lamkai ho chu ko. Nampi. Lamkai ho. Khom uvin la. Ni thum huhdoh thei pouve. Pathen in bou huhdoh nom. Pathen bou huhdoh nom u na. Chuni tiang chu le ni lam kan gondoh uva le lamkai ho hi ana na hung kit ngai chu. Pathen in sol e ti na hung kiphon ngai chu. Na hung de. Na hung de, na hung a na hetsah ngai chu. Nei ko le ko de. Ai vang happy. Ama koma jong e lut ha happy. Oh, ka gon diu le na het hi ana. Ama Pathen mi pengthah tah na ka nampi uva taona ka man khom uva. Pathen thudih tah ka chepiu le bou ka gal u ka jo diu chu na. Pathen mina ka jo diu na le. Pathen ka gal hin sa le. Sa ai. Keima hina hung kai pu. Amani so sa. Pathen Lhagao in nan sa. A hotel a pa. Chong chu hoi. Hatchungnung pen Pathen ngansena nanpe a. Chule nang thilha lah a. Israel gam sunga dinga thilha lenglen pen khat nahi a na. Pathen in nan ngansena kin hi a na. Keiho dinga chu kihuhdohna ding le keiho ngailutna jal a Pathen in hitabang hichan gei thu nahung lhut na hin na. Apha lheh jengin. Ahile hiche ho hi, hilai mun, hin demse thei, hin thangthip thei na tampi um hi chu. Hiche ho hi la. Hiche ho hi ma boi ding umlou chu na. Hiche ho chu boipi da ta. Thilou te dingin. Koi ho. Non na bol ding to. Na huhdoh ding ahi. Adang a non. Kilungto tah Pathen a nam lamkai ho toh. Taona toh, taona mankhom a Pathen bel ding. Pathen thahatna vang na um ding. Ahilou le, na jo lou diu ahi ti chu. Gah tia thu um ahi tan. Na ho sangin. Mo jon gal a jong ka nei lou, do jong ka do lou. Galmi a jong kikoi lou. Ana. Sopi, sopi a kanei u hi a, keiho macha cha mo, tia, tha man na jong kakigo kha lou, kagel kha lou. Hia chu gal bol dinga hung kigo lou. Hichu. Galmi a jong kikoi lou hichu. Chenkhompi. Ahilou le, isu kam khat na cheng chu kingailut ding. Ahilou le, kilungtoh tah a chenkhom ding, kingailut ding. Gamsung sim. Ahin bol uvin. Ahin kilhan. Puja bol ta chu. Thilhan to vang hung kilhan. Hung jiu na. Kei koma thilhan choi ve. Ipi an choi va? Neh thei tampi an choi ji ve. Nang koma. Ahile hicho chu, hicho chu. Ngai tu, ngai tu, ta chu, neh thei ho. Na lung hung hol dan chu na. Nang nan ho na. Ipi hung sei vang? Panpina thum vang. Panpina. Amon. Kei. Ei panpi sa ding akoi ve. Akoi sao na. Na pan de ham? Ka pang thei poi. Hallelujah. Amen. Ahile, na het lou a chu, na nui langa jong ali ni jam na nei in, na het lou kah jong achat lou, ana pang um thei. Kei ana pang leng. Itel to, tam to, thi ngai ta. Oh. Tuni jan hi. Tuni. Chance ka nei. Oh. Keiman panpi, kana panpi ji. Chia chu. Keiman thil tampi ka bol. Amen, manpha ba, Pathen in aman ja. Na kikum lou. Keima ka bol thei pani. Mi thina ding, mi kidouna ding, mangna dinga panna la lou ding. Ka gam uva Satan hon tha nei louna ding. Satan ho jong Pathen khut a me ti ka het jeh uva ka tao jing u chu le na. Tuna na ja chu na le, na ja am? Ka gam ka nam uva Satan natoh. Satan in mihing te ajah louna dia ka taonau na ja chu na. Na ja ham? Hallelujah. Ham? Asa e. Sa chu na, Pathen mina kan koi. Thil an to. Tuni ha jong an to ham? Phai langa hon an to ham? Hoi lang langa hon? Kayang, tama. Tahi, i sopi hovin, ahouva, thil tampi, thil ahouva, thil api dan ahi. Thil akila. Thil man tam tah tah tu ve. Neh thei ho ka la ji. Na la ji na. Thil man tam ho bou ka la pi ji. Ahile amaho tabang thu ho nahetsah ji am? Hallelujah. Itabang bang nahetsah ji am? Pathen, achungnung pen ka Pathen. Ka nam lamkai te o jahsan Pathen. Amen. Amaho, thempu ho jong ka koma. In ho ve. In ho ve. Athempu ho jong hung na. Tua hi amaho nasatah a kilheina bol pat dan ahi. Muna ham? Gal nei josah uvin nei panpi in ti va. Ha, ha, ipi? Gal nei josah uvin nei panpi in ti va. Gal nei josah uvin nei panpi uvin atiu na. Hung si si. Ai, hung si ma, ima ka bol thei poi. Hallelujah. Van le leiset neipa Jesu hi. Thil ho jong control ama hi. Van le lei a thanei pen Pathen. Amen. Kuki ten ka nei dang poi, Jesu ka nei uve. Amen. Hallelujah. Amen. Manipur a dinga lenpen ko Purupa nang jong Jesu na control hi. Pathen thupeh louva na cha lou ding. Amen. Amen. Oh, praise the Lord, Pathen. Panpi dinga, panpi dinga amahon jong ahung thum u na. Pathen lhagao vin. Lai mo chu pan dinga thu hi. Amen. Hallelujah. Amen. Ama bou. Ka kichat, ama bou. Ka chunga thu. Hallelujah. Amen. Thilha ten Jesu kichat na kihou. Amen. Kei hina ka pang nom ahi pi. Kei hina ka pang nom. Ama hina hi. Thil toh hung pi ve. Thil, Pathen lhagao. Kei tu di. Jesu mina na kikum lou ding. Thu. Jesu mina. Thu eipe poi. Pan thei ding thu eipe poi. Amen. Amahon thilpeh, ipi hin pe jong lang na pan thei lou. Jesu Pathen ka nam miten na o jao a nam lamkai hon lung kisel taona hung man theina dingin na o jao se. Amen. Keima, among pang leng. Amen. Ga le bai ta ka jo diu. Ti chu Pathen in ahet jeh a. Na nam mite. Pathen. Ahetdoh kit theina diuva. Pathen kouna chang nahi ve. Pathen kouna chang nahi ve ti. Hallelujah. Amen. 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 Lamkai te lungthim a thu hin sei in lang. Ka MLA ka minister te lung Pathen. Keima kapanpi le, kajo thei ve pi. Hallelujah. Ahivangin, chu Pathen in kei eiphal pon. Amen. Nangni koma kakiphong dinga. Kiphong dinga Pathen in nang sol ahi. Hetsah dinga. Keima hin sol a. Amen. Ei tahsan pon. Keima thahatna hi ma ka thu jong la pon te hi jong le Pathen Jesu. Ka chunga thu anei. Amen. Hallelujah. Jong control ji Pathen. Amen. Tuni jan in ka nam sung a thu nang pon. Hallelujah. Mosen gel sa ho Pakai. Hallelujah. In the name of Jesus. Ka nam lamkai te lungthim a thu hin sei in lang. Hiche mingol khat kiman le, taona kimansah ho thilsoh maimai a gel lou a. Nampi a dinga Jesu nangin nang sol i geldoh sah o Pakai. Amen. Na o sah sah in lang. Nang toh kapan lou leu, ka gal kajo lou diu. Ka gam kahu jo lou diu, ti kichen ta nei u sa ve Pakai. Nangma pan. Nangma hung pangin. Na sopa le kin ipi song na koiman tahsan ponte. Jesu lungthim a tujan in thu sei na. Hiche mi na mu te. Oh, hallelujah. Hallelujah, ka nampi uva ding kahung tau. Nei panpi uva Pakai, thilha lengpa, Kopuru lengpa jong. Tuin, Hosanna dangka na houve nei panpi nati uve hijongle. Jesu nei sol in kapang thei poi. Oh, thilha jouse chunga vai. Amen. Tunin va, hiche Manipur sunga lenpen thilha lengpa Kopuru pau. Na control jeh in namin kathangvah e, Jesu. Amen. Hallelujah. Jesu na kiang tanoia chu phasa e tunin. Oh, praise the Lord. Sana dangkan tunin ahouve nama kipah e. Hijongle apanpi thei lou, Jesu, Jesu thupeh lou a chat thei lou e. Jesu na sumang thei jeh in kichan e. Thilha ho jong kichan e, kihot hot uve. Na chan thei nang kahou thei poi. Amen. Thilha ho Pathen ni kiti hot hot na kichan uve. Nangma kichan a chu koi Pakai. Hepa, tuchun a totna gel nalai le. Oi, a dinga na natong jong kadim nalai ve. Vision nei themgao a kiphong jong kadim nalai ve. Hepa, hiti tabang kadimset nalai ve. Tuni mang tahsan phat nai tapoi, vision phat nai tapoi. Amen. Tabang a kigel phat nai tapoi. Ni nunung lam ahitai Pakai. Tahsan te. Kopuru lengpa he. Pakai thupi ja hung kahe ti thuang phong e. Amen. Amen. Mihing lunggel a ngol hoi ta he jongle. Pakai nangin nang phonsah jeh in namin kathangvah e. Amen. Namin kathangvah e Pakai. Amen. Loupina hung chang e. Ka nampi sa nangma hung vaihom. Tujan in nang lamkai te imu man houlim. Amen. Tunin ka gam lamkai te, MLA minister te houpin. Nam sepai lamkai ho houpin lang o Pakai. Lungkhat in pengthah nangma gam pha nei ta. Ai Jesu gam neipa nang nahi. Jesu gam jou ding nang nahi. Jesu neina gou nei nang nahi. Tunin nang kahou ve kihon ka. Tunin Hindu Muslim tampi nangma nahou pouve. Hiche Kopuru lengpa ahou ahi tunin. Ahou Pathen tunin lai mun hung kiphong e. Akhuti le tahsan a gal josa e. Amen. Amen. Jesu mina josa. Amen. Hallelujah. Nang panpina kathum e Pakai. Amen. Nangma loupina hung chang ding Jesu min in kahin tauve. Ana kili mang ong. Ha? Na tao teu le tho jo poi. Amen. Amen. Ka gam ka nam va dinga ka Pathen lhagao. Amen. Ko ba u keima ka um ngam poi poi. Amen. Keima ka um ngam poi. Ka jat ka nam te dinga ka tao ja. Tuna Pathen in Kuki chate ahuhdoh. Kuki chaten gal jona dinga. Hallelujah. Tunin Kuki nam sunga thu kapeh hon ding. Hiche ni teng chule kan kou ding nahung ding. Atahsan theina diuva. Pia savale. Hallelujah. Hallelujah. Savale. Amen. Hallelujah. Oh, Jesu. Ka khut ka lah doh ding na thok jou lou. Amen. Ka kai lou. Nang chu Kopuru lengpa nahin. Thilha ta ka tahsan hoi lou. Jesu nan sol ja ka accept moi bou ve o. Ka sei hoi. Keiman thu ka sei poi. Oh. Pathen lhagao in nei sol a ka sei. Ama hi na. Ahile lai mun toh kiphon na dang na nei lou ham? Ka kiphon thei poi. Ka kiphon thei poi. Ka kiphon na poi, ka kiphon na ding poi ti. Ka kiphon thei poi. Ka ja te he. Hallelujah. Nangni koma. Au, ima kiphondomna ama bou he pi. Mun dang a kou jong le chun hung pung. Amen. Ama bou. Kiphon te. Yes, Jesu mina. Ama hi macha na sukha lou diu chu. Lut ba lut ha chu na mo ja thei lou diu chu ama. Ne lou ba. Thilha na kihou thei lou, jeh a mi na ja ji thu hi a na. Ama koma kithum mai thu ni. Ama koma na kithum na. Ai le. Nang nan tahsan a nan hou ho chu. Happy. Thil koi a ho the ka kila nom e. Ka kila nom e, kila ka kila nom. Ipi pian to ha. A hou dan e. Pathen lhagao na phal lou pi chu na. Pathen lhagao ko ma ki ma chu. Thil ko chu ka bol thei pon. Ka bol thei lou. Ka thei u ta chu. Sana dang ka puja. Pathen. Um lou da bu ka bol thei. Pathen u a hou va, thil tampi a pi va ta he. A thil pi u chu hoi thei am? A hoi thei po. A hoi thei. Ipi pian pi va. Ipi tam am? Sum le pai. Sum le pai. Thil toh man tam tah tah. Thil toh man tam tah tah nan pi u na. Amo, kam sum. Ka koma. A ka hou pau koma thil tampi a tua. Tao ve, tao ve. Pathen a. Koi ho hung tao ve. A thempu ho jong. A thempu ho jong hung tao na. Nei kikhendoh sah diu he. Tu hapta sunga na suhchai diu he. Ho tu hapta sunga kikhendoh ding. Ka Pathen toh ka po lou. Amo langa pan thei lou ding. Na pan lou ding. Pathen lhagao na phal pon. Hallelujah, hallelujah. Ama. Thank you, Jesus. Amen. Eiho, eiho. Amen, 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 amen. Pan thei lou ding he. Amen. Amo. Hallelujah, hallelujah. Mai bo so, akam mina kiphi ding ve. Pu na pi siam. Mun dang tu. Mun dang gamkai ho, leng dang ho. Kikou kha vin ti ka tin. Keiman, mun tina leng ho jouse ka kou soh e. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Leng dang ho na kou a thu na. Ka kou soh va. Apang amaho hi. Meeting na nei u na. Mi leng ni um e. Koi le koi leng le koi leng pang go ha. Hoilai gam le hoilai gam. Leng ham. Kisa. Kikhatna len. Kikhatna len koi ha. Koi leng hi hana ma ne pang go te. Nagaland a. Nagaland leng, Nagaland a leng pang pang go. Ei vang ne pi. Amon ka gam sunga tha nei lo. Nang gam sunga tha nei di lo. Hung pang go ko Nagaland gam a ki nang sa kilen pang. Adang leng khat chu koi ha. Koma. Koma. Amo gam sunga. Kom te ve. A kom te Nagaland gam sung kom te ma ma na. Amo chong kithopi go lo jo na. Amo chong. Nagaland gam jo te ngan khola. Vaipo ho. Happy po, happy. Oh, happy lou na. Kino na happy lou na. Ei vang kei phal lou na. Oh, thei lou. Na phal, na phal lou di. Manipur gam a mo na lusa lou di. Ka kithopi dinga. Leng. Len tah tah tam tah. Ka koi sam na e pi. Oh. Amo, bol thei ding ma cha. Chi leng lin ni chu pang go ja na phal lou chu na. Ahi chu Jesun thu na pe ta ja na phal lou ding, nang jong na pan thei lou. Tun sana lu pan na ho jong na na pan thei lou ding. Ahi chu Pathen thupeh jang la, khuti lou kyon jong kan hal diu ta. Di ta lou ding. Kei koma kiphin. A kiphin. Koi ho kiphin va? Amo thempu. Ka koma kiphin ame. Kiphin ta. Ka thil to hi jing le nasatah a to be ding tin a gong ve. Thil to be diu. Amen. Satan le Pathen kibang. Na. Thu pole a. Banga ka hi ta Pathen. Pathen a ja ta chu. Hichan gei ham khat hi, pi ham khat um lou a le na. Mi nam sung chu. Apum khat a mangan ma ding, amang po tahsan diu. Ka mangan thing po khat a jam le te le chu tahsan diu. Pathen lhagao thusei le na toi ko mana tahsan lou diu chu. Ta jong adam lou khat a ngol a thusei a ti diu, thu khat a la lou diu. Thusei dam, sei dam ka lungkham chu. Ka phone ngai. Ha? Na tahsan na ve. Na tahsan na ve. Ve. Lai nampi taona. Na nei diu. Ni thum sung na nei diu e. Lungset na nei. Chan geiya ipi ham ti chu ngai chu. He, ai, ngai si lou le Satan suhtup lou le hoi suhtup ding ta. Ama koma alu ha ta he. Lut ha ta chu na. Ama hi chu pengthah ta chu ka chapa Pathen cha hi a pengthah a ama ha lou diu. Pathen in nangni toh kimuto dinga ahin sol e jia chu. Chula. Jia chu. Ama jong cha di, cha na chu, chi ji bou chu hi a na. Keini toh kimuto dan, hung dai kimuto thei thu hi di chu. Na bu. Gal na jo mong mong lou diu. Gal na jo mong mong lou diu. No, ta na imacha na bu. Tujan a la, ichan gei thunoh bou tam um hitam? Tujan a chu, mun chan na boi diu e. Tujan a hung boi de. Amu kama. Na po to lo le. Oh, gamsung la um ho na. Pathen in bou na nam huhdoh di. Pathen in bou na nam huhdoh. Na ho. Imacha na boldoh pouve. Na ho imacha na boldoh pouve. Na ho na imacha na bol thei pouve. Imacha ve ti. Na gal te wa so ve na sa. Oi. Lai yo veng, yo Churachandpur mi ho police station kisei no. Guest house no chon sa ki. Hoilai chom ta? Police station kora, Jolly te bula thal ki jong sa na. Song sa ki pu ki la chai. Amaho a hi. Ahile, ipi ham? Doh ding poimo kho tan, sei ding poimo kho tan. Na thai na, ka sum so lai na. Na ko kan chu. Ha? Tao, na tao lou le. Na ka lou na suboi man ding. Na tao thei lou, phat vat lou chu. Na ka lou ten. Na ke no ngai. Te tu na sa mama ka call. Na lang ten. Asuboi ma le. Lawan. Cha na. Ni na thai ni ka in program ki bong tin an lamkai si si ni di. Atahsan lou la pha, tahsan lou la pha. Pu ki phone ka man phone ta. Jing le ko ta bo he pe. Jing le ko ta bo. Jing le ko ta bo. Jing le ko ta bo. Jing a pa na. Ke jong. Engkoi. Ha? Jing le ko. Ga koi ta ding ka te, ga koi ta ding. Ka mo hong thei lou ding he pe. Pathen lhagao in sol. Kan kou lou, na tin hung kan kou di chu. Nam mite atahsan uve. Ahin, nangho lamkai ho. Chon nom uva. Oh. Na kitoh thei lou. Oh. Mi chun itahsan tho na. Pumkhat a na ding theina diuvin. Na tao khom ngai. Pathen na panpi ngai. Pathen pan lou na nangho na chan thei. Na gam na chan thei uve. Ye lai lunga cha ka ding chu hon no thang to ka. Apum hi thei poi ti chu. No, kigop na pa mo. Ta kigo ngai bou ve. Amo. Mancha. No sang phatah nei ve. No mancha ai mo ding. Ma kha mai pu. Amo mancha jong ha. Ahile, nang nahung ho ho chu thu hetsahna. Ken ton pong e. Amon, ei thilpeh u chu. Ei peh u te. Ai chi ti a na. Na kithopi lou ding chu ka het tauva hijongle thupeh na nei thei chu la. Hitabang thil phalou ho hi bol lou ding. Lou de. Amon i thil tho jong le. Keima. Nang na pan lou le ma hi de lou ding na. Leng pen ka hi a. Keima thu lou a ka noi teni imacha bol thei. Keima khun a um. Ai chu amaho, amai ba ho, nang ho phat na lam ho chu thupeh na nei thei. Amon, a thil to chu to ta vai. Amon, kei a hin tin, ai. Keima. Ama. Sei ding a. Tahsan hi ve. Koima tahsan hi ve. No, nam bou. Kiloi chau min la. Koima namdang ho tahsan hi ve. Namdang ho tahsan hi ve. Namdang ho. Sot dia ham. Kale. No. Na pan thim lou a le. Kale. Mo bei a, bei lou ding. Mo bei lou ding. No, na man tha thei ve. Keiho bou ka man tha diu vang. Amaho la. Amaho. Amaho hat jong. Hat jong le amaho chan gam khat na gam di ti na chu la. Mihing khat le khat na kidou a le iti khat bou gam di ong. Amaho gam jong le. Amaho gam. Gam toh nangho gam kibang poi. A kibang poi. Amaho manchah hoi. Nampi taona na ngaicha. Taona. Nampi taona. Nampi taona. Ithumna nei diu. Chua kona chu Pathen na huhdoh thei. Pathen in na huhdoh thei diu ahi. Nangho hatna na kihuhdoh thei poi. Na koiba kihuhdoh jou tham, Pathen in bou huhdoh jou diu. Nangho hi la na jou pouve pu. Pathen bou na huhdoh. Ipi ham? Na mi ti o. Kolon in sumang ko nai tho ve. Koma, ataona thupi pen chu. Hiche mi ho hi ka thugam theina dingin nei panpi. Thugam dingin nei panpi na ti uva taona. Mihing sumang na dinga tao chu dihlou chu la. Keiho taona toh kikhe ta chu na le. Achu nang na sanpi ji ham ta tao chu. Hang, na sanpi ji ham? Pathen in sol ji a. Thei talou. Nangin na bol thei ta. Nidang a chu na panpi chu na. Houna jong na pe a, amaho hi chena jong na pe a, mi jousen na pe chu na, ma nang na hou ji uva. Tua na panpi thei talou. Ipi ji hita? Pathen lhagao na panpi. Pathen lhagao na phan lou. Hichu Pathen lhagao na toh ding. Kuki nam mite huhdohna dinga chu san mama ja hi chu na le. Satan leng nei a chu Kuki nam mite dinga Pathen in nan ja hi a. Hijeh a chu tuna, hiche chu tabang. Ina jouse ka la te. Hijongle. La le na panpi ngai chu la. Dinga Pathen ke. Amaho dinga Pathen ka he. Keima e. Thilpeh keima na kila te. Oh, nang na hou jeh uva thilpeh na kila ding na. Van keima pa panpi. Ka panpi thei poi. Jesu mina na panpi thei lou chu na. Pathen lhagao. Hiche thusei dinga hin sol e. Hiche thusei dinga nan sol. Miten. Ama, kiletsah a kihi. Ni mangsin tauve. Hiche kouna hi. Na nam mite Pathen na kilepsan tauve na. Tah tah Pathen hom lou phat na kouna hi ta chu nam a dinga. Kouna o ta chu ho. Kouna. Sol e. Keima thu sei a, thu pole kahi poi. Thu pole a um na. Keima ima kahi poi. Pathen in kiphot theina dinga. Keima hi manchah poi. Thusei le dinga. Hallelujah. Keima hi manchah poi. Keima ima kahi poi. Kei chunga Pathen um. Di cha chu ba. Manipur a dinga lenpen hi. Nam te taona ngai che. Ha? Ha? Bol diu ta na. Ni khat chu ni som na. Hoilai a bol u ham? Hoilai mun ham? Phailang. Ase chu tao khun. Police wana ke wana. Mi na tam val ve. Ang pui do go dan se langa hoi na. Mi na tam ve ka chi ta. Ka chi tam ve mi na tam. Sei ding khom nalai. Sei ding khom nalai am? Ha? Kei nang min kisuto ka ting taona kan nei ding u ting lamkai ding hung ting la hung ta a. Kan kou di cho. Hello. Oi. Ta chi bol deu ta. Ko le na dam ha thupu dinga nang ja cho ma. Hichi thu he nom hon. Nam ngai. Lu taona mo hung va, na thu as angai. Oi. Nang ho ti kan le phone na mi na te dam chu. Ka pu kan ko happy. Na thu na pi thei lo. Lai pa chu. Ka thu po bo kai. Ke man cho chu ka sei pa. Nang ni ko ma bo ka sei. Ka chu kha chu tha ding. Ei hon ha. Ei bo ngai hoi. A koi koi chu khongai phot nu le na. Na vai ho di ja chu na. Tai gam cha la. Taona na nei lou va, na kisuto lou va le. Mi na tam ma. I ho val ta ve te chu tun jong kihei na um bol min na. Ama nga pang ding i ho vai va min na. I ho va min ka pang thei ta poi dia tun ko ding nang ka program. Bo nu ngai. Gam cha la nam lam na. Na tao lou va le na boi, na boi de. Jong po ve lai nang ka ta nam thei lou de. Na da ha ngai. Na chi le ni kha kihol ni ti la. Ni kibang mo mo. Sana, sana, sana piu kila. Sana piu. Sana hu piu. Sum si la sana hai ta chu ho piu ta ho. Ko pura chewa. Chi a ho, a ho hai ta, hai na piu. Sana ho na piu na. Sana ho ta, sana na hi. Na lunglem. Na kipa. Ale na panpi thei em. Pathen in na ho dinga tu ga he. Ka panpi le kichai le ka. Ha ho the dan. Hi, hukso ngam ka phone na ka phone do, ka phone ta. Ni ka pa na na pho. Sa ma ne yo te. An da tui ne lo ngai he. Na kino ngai ti. Kino ngai ti. Ngai so ni ti. Pathen don na panpi ding ni ma cha na nei ko ve. Mi na tam val ve. Na chi la tam la. No. Pelang ro mana. Pelang mana chi. Sudah ba nam nya ta. Nya, pa, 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 pa. Kholong kibang de ta chu nampi sunga ka sei tho tho diu, ka podoh tho tho diu ta ja, chi ja chu tunia hi hoi ta. Pha cha time cha na hung hi ja. Hoi ta nang kipon ni tho tho na pi chu kholong. Ta chu nang hoi te ta nang ho ta chu na. Thilung jong la ta bom chu chu na kha thei lou vang. Mi jong tha ta u la. Mi jong thi um ta mo. Keima chu chu ka po. Keima chu chu. Pua thu sa ma na hung thu ti na chu na. Hung di hon hung sei. Chu chu hi ja hi nge pha e. Ta chu kihon jong ka kigon diu program ne pu. Hausa ho. Nam lamkai din ho to tao nei nei ti ngo la ma hung ngai chu tahsan thei le di va na. I chan gem thu ka ko ka ti ni ti ko le ni ko le va. Gudou Thangjing ti ko na. Khuwa hu. Gudou Thang. Gudou Thangjing. Gudou. Gudou. Ne he na nang sang lin ham neo ham. Ibudou Thangjing. Nang sang a neo ham lin ham. Hala Ibudou Thangjing. Thangjing popa. Thangjing popa hi na. Oh. Kei noiya. Kei noiya. Kei noiya. Ama kikum thei lou de. Kikum thei lou de. Kei lin pin ka hen na. Koima kikum lou le ti chu. Ai, Budou Thangjing tia kipa, khui chu na sei da chu na. Kita pang ka la chu ki bo de mi ngo la. Apa pu na. Ti ho nu pu ti chu na sei. Pa tu a zo le ka pa. Koi pi chu na phone ji. Pangpi, iche Pangpi. Ama hi Ibudou Thangjing pi he chu keu he. Pha na sei chu pha na hi na mo. Koi ham ni he na. Keiho. Keiho ho lamkai. Ha? Keiho ho lamkai. Keiho ho lamkai. Keiho ho la lamkai ho he. Koi ong? Thempu nu he. Thempu nu. Ta. Thi ding a kan um a in. Oh. Na, a ti ka ai bang. Thempu nu he an he chat. Ka pin tha. Thempu nu he ti. Hichi ama hi. Hello, ta chu ama chun, ama chun tai chuan pi pi yeng khalei bro thang ati nu liang nu chu. Mai bin nu chu. Nang nu ya hi long ho chu. Na sol cha ho na. Oh. Chu, chu, keiman ka kha se ma. Keiman ka kha e. Keiman ka dan thuak ni so. Ni het lou, na het lou ka mi sum nui langa ho na um jia, che tabang sa ni chi kum le, iti di. Chu, chu, keiman dan a ka ta. Na pi hita long. Hello boy. Ai, chu, chu hi chu, mi lo si boy a. Heng, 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 heng. Ni japhal. Tao di hi ya na. Na phone wan na phone di ko le ta ka phone to. Tua asei chun, japhal chun ni het ka ma. Nang so ham ama chu. So ho ham ama chu. Kei ko mang kithoi ve. Nang ko mang kithoi so na. Na so te ko ma na kithoi jiu. Ti hi tin ti sau tin, na mang chin tin he, pu wa no i to ding ki to. Ko ham ki, di ta chu bai, di ta chu na do no, mai ba no hin ki hoi ho ho na. Thil pi hung pi ji. Ka ni ja pal thu a na. Ka ni ja pal ka ti wa, tu ni cha na ki lang. Mang dan cha na ma. Ko ko te ta ki. Ti chu sei pi ta di to, ka lung chu no la mai ja chu lung the chu mai ja. Ni ja phal chu na. No, ta ki cheng ha. No la ma. Chonglui. Hoi lai. Keima chu ni sei po he. Tuna hi thil dang, thil dang sei po he. Chi bo thu a, na thu ko pe sa la kong he. Dang ka do vang ma sei lo. Keima dang sei po he. Nang kin ni len sei ko ta bon in. Ni nge. Tuna thil thu, thu sat mo mo nga hung da. Thu bai chung cha. Chu ni. Hotel le, neo khat le che khin lo le san na. Sei ta, sei ta. Sei ta. Chi ta chu, chi ta chu. Sei le. Na gam mi ti ho. Na gam mi ti ho la ma mo su si ho. Na mi ti ho. Ko do vin la. Chala ma zo e dam sa ding e. Hoi langa um ho. Amon a tha gam ding e. Hoi lai um ho. Amo, amo sunga um ho. Amo sunga um ho. Na ko do gam lo. Tuni jong a tha ding e. Tuni ha. Tuni jong a tha tha ding e. Tuni na tha ding na ko. Chi amo lamkai pi pen pan. Amo pi pen pan. Order, order so he. Alen pen pan order so ta. Phai sunga mo ta ta ne. Ei, pa ko a. Ka ko a pol tho tho di. Chi chu. Kam break hong di na, na, na. Chi chu na, acham, acham na sim. Acham na sim. Da. Ani nung kinei tin. Ei chom diu ngai ta pon na. Ani ti. Ai khat chom cha khat chance um ka, ai chance kila diu ti. Ai su. Jisu. Hat ting le. Ya chu gal tak tak an su ding. Ama kon me he ma jong. Keima koma jong. Ama kon he ma jong. Keima koma jong. Anoiya mi, ka mi ti ho kithoi ding a. Hat ti me he pi. Okay. Eiho, Pathen in ahin sol bou chu. Hichan gei thu hung sei nunga hi step man lou. Ama sang i nuisat le va. Nam mi te. Na tahsan in lamkai ho na tahsan hen. Keima hung sol e. Mun dang a ka kiphong thei poi. Pathen in na ma ngailut. Mun dang a ka kiphong thei poi. I manthai diu nom lou chu. I manthai diu nom lou chu. Pathen kouna na chu lou. Pathen kouna. Pathen kouna. Pathen kouna. Na mite ho koudoh uvin. Na mite ho koudoh uvin. Na mite ho koudoh. Gamsung hi. Tua sung bou hi tapoi pi. Na kigol to lou le. Hiche thu hi kasei. Ani he cheu tin. Hiche keima sei jong ahipoi. Keima athu mai mai a seidoh mai mai kahi. Amasa jong keima thua hung kahipoi. Pathen lhagao in. In sol e. Koudoh loi ve le pi. Koudoh loi ve. Na mite ho koudoh loi ve. Tu jan a jong natoh diu ahi. Na nam mite. Kihuhdoh theina nanei pouve pi. Kihuhdoh theina. Keima sei jong ahipoi. In sol pa. Cheng se a. Na nam mi tampi. Na boi diu ahi pi. Tujan ka. Epi. Sepai. Na tiu chu kinepi. Khat cha cha no la pang. Na mi tiu jong akicha ve. Na mite sepai pang ho jong akicha ve. Koima ti ngam. Curfew koi dan chan na thai. Koima pop thila pop koi. Kikoudoh loi ven. Tuni, ni khat ni bou nanei a. Boi diu. Nachuna boi se diu. Na lompa hi. Nang asena ding bou ngaito. Phone chu ve dana to to to. Hoi chong. Hoilai hon. A phone chi lo. Lumini phone lo. Koi jong ka hon mo. Phone kichoi. Meithal a eikap phat chu, truck khat kamu a, kahung kal. Ta chu ma, adang ho hoilai am? Ta chu hung ba, ta cha hung ni, photo kit ta. Photo, photo, ka balu ni meithal. Tuibong langa. Ha? Air gun chu. I gari hule tolu ta phai ta lo. Nampi panpi. Nampi ta na ngai cha. Nampi ta. Taona Jesu thisan a ka nam mite ka sel. Jesu mina ka nam mite ka sel. Oh, hallelujah. Amen. Amai na mam chi chapang ho jong dama hung kile ding. Nam mite na o ja sei. Oh. Chuti gui thung ai tai, vannoi a boi tai, Pakai tuni in. Hai gam ham ka sopi ho jong veng bin o Pathen. Lhagao damna tahsa damna pe uvin lang. Jesu loupina hung chang in. Amen. Ka nam mite um ta chin Pakai hinkho huhbit teitei in. Amen. Tahsan lou pengthah lou um kha jong le na gam lut lou ding ka nom pouve Jesu. Tuni jan in chapang potdoh. Galmun tolmun a cheu na thisan in kan sel. Jesu thisan in. Dam in lhonpina phatthei boh tin na kon in ka tao. Amen. Oh, hallelujah, Jesu loupina hung chang. Veng sung khosung jong na thisan in ka sel. Jesu thisan. Ka nam lamkai teu jong na o ja sen tu jan in. Lungkhat a Pakai. Amen. Sita lou te nam leng vai chonse kahi. Amen. Nei ngaidam un lang Pakai. Amen. Tujan in ka nampi uva dingin Jesu nangma hung kalsong. Amen. Lhagao Theng thilbol theina ding solpeh uvin. Amen. Lamkai ho lungthim a thu hin sei in. Amen. Gollha chapang nunao chapang ho hinkho hin hong bin in. Amen. Pakai Lhagao ka chung vang vaihom dingin na kon in ka tao. Pakai Lhagao Theng thilbol theina ei umpi din na kon in ka hung tao. Ijakai chunga loupina hung chang dingin. O Jesu min in ka hung tao. Jesu min in ka hung tao uve. Jesu min. Amen. Mai tauve. Amen. Achung uva Jesu nang na um e. Amen. Abon in control tuipi, thingpi, songpi. Hallelujah. Hui le go, abon in nang control. Hallelujah. Pakai. Amen. Oh. Hui le go jong nungsa thei, chamna sem thei Pathen tujan in loupina nang tong. Na o hin ja se. Nang sol chi thil a liang pa jong nang in nang sol hi je. Hallelujah. Pakai. Ana ho uvin tuni la khorum uve hijongle. Nang noiya chat thei lou hi jeh tuni. Van le lei neipa Jesu thisan in kan sel u. Amen. Na kon in kan tha uve. Hatchungnung Pakai Jesu min in ka hung tao uve. Amen. Kai, nang ni te la o la se. Hallelujah. Taona ti lou hoi lou te tao te na. Na tao te tao. Koyama, koyama. Jesu min in, hallelujah. Jesu min. Kan kou phat na hin ta. Thu boi kan ta jeh chu apoimo dungjuia na. Apoimo dungjuia, i kingaichat dungjuia chu apoimo le. Nang jong Pathen mina, Jesu mina kan kou uva le, na hung chat chat ding ahi. Chuchu hin tin tu na sei ding khom talou pi na. Na. Sei ding khom talou pi na. Ha. Chila dung vel la tu jana boi thei ding dinmun um am? Chulai mun jouse Jesu thisan a kisel gu ta. Kicha Jesu thisan a kisel gu ta. Um talou pi na. Um talou pi na. Ipi vah nam, ipi vah nam. Um talou. Ha? Avah nam am? Ha? Um talou. Sei dim nalai am? Amapa ka suhtheng got e. Amapa ka suhtheng got e. Akhut ho chu ka. Nang ka. Pula. Ngai ta diu. Ha? Ha? Idia te nupa, Gogo te nupa, chan ka kichai ka hung du hana. Sol to le, Jesu min in sol in lang. Ipi kibah na. Sei ding ham. Sei ding ham. Sei te, sei te, sei te, sei te. Nam mi taona. Nam pi. Taona hi. Apunga na kikhen nau. Taona hi lou. Nam pumpi a. Nangho mi jouse. Alamkai ho jouse. Toh. Nangho lhacha ho. Taokhomna. Chu hi ding kahe poi. Taokhomna na. Ole, ole. Kipa me. Tu jan go mo te ha po. Ko ni ko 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 chi na. Ole, ole, henge. Jesu min. Jesu, ole. Amen. Hallelujah. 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 Jesu, Jesu min. Jesu. Amen. Amen. Kona Pathen panpina louva lampi dang inei lou ding ahi ti chu, Pathen in anop nop a manchah thei hita lhon a chu hiche thilha lengpan manchah a, Kuki nam mite kisuhtohna ding le kilungkhatna ding le panlah theina dinga hichan gei thuguh hung sei ho hi amo a ikoi val vang chun hung dih lou ding ahin. Adanga, imacha lampi dang inei poi ti chu akihe tan. Ipi le hingjing Pathen hou ihi jeh uvin lungneo pou hitin, taona kihon jong jo thei chana kahung pan diu. Muntina um nam mite ho jouse jong taona a ipan uva Pathen panpina jal a hi chamna le lungmonna ahilou le galjona ti pa hi Pathen a kon tilou a chu eiho a kisonna thei nei pouve ti chu hetchen ahitan na. Ihet diuva phat til tampi jong ahin sei tan, hiche chu avel vel in hin sei da tauving kati uving. I umna mun cheh uva taona kikop u hitin, Pathen bel u hite, Pathen toh pang bom u hite ti chu thupi pen ahi. Viewers jouse nabonchauvin. Mabana ipi kabol diu ham ti chu. Bu jong kine thei lou, tui jong kidon thei kho hitin. Hichea thupeh ho hi tah dia lamkai ho panlahna noiya iman diu hi thil poimo ahitai ti chu. Avel a khetsahna hintin, Pathen in eiumpi cheh tauhen, nabonchauvin mun mangpha tauvin. Kakoi tai.